Buenas tardes, compañeros sabedores virtuales. Hoy estamos para hacer aquí la etapa 205 en Canadá. Ahora vamos a volar de Terras a Port McNeill. Sí, señor, ya estás cambiado. Ahora sí. Pues ahora ha cambiado. Habéis cambiado los dos. ¿Ah, sí? O sea, sí, que es la Daimon la que lleva. Mira, el filtro. mira cómo os veo ahora. Terrible, ¿eh? Lleva prueba. Terrible. Hay que A Miguel le veo con patines, le veo con. Es tremendo esto, tío. Esto Madre es mía. de fábula, esto. Bueno, vamos Y a tú seguir. que- Y bueno, a mí muy cómo bien. me ves ahora. No me gusta porque Ah, se no, ve todavía tan no ha feo. subido la foto. Los aviones están a la distancia. Oye, tan chulo. Así os que veo no- ahora. Bueno, no es tan chula esta, ¿eh? No, es más bonita Pero la más otra. la otra. La otra es más bonita. Sí, sí. Pero a Miguel le veo con flotadores. Como ha visto tantos aeropuertos anfibios, Vamos a cambiar. es reprobarlo. Prueba. Adelante. Hombre, Manuel. ¿Me escucháis? Hola, Sí, ¿qué hay? ¿Qué tal? sí. Sí. Y es Hola, que vuelvo a buenas tener tardes. problemas de sonido como el otro día. Vaya. No me hables. Bueno, Es que no logro, funcionaba siempre bien, pero cuando lo pongo en voz continua sin tener que estar apretando la tecla, no me escucháis. A mí me ocurre al revés. Me escucháis, pero yo no os escucho. Pues estamos buenos. Estamos apañados, sí. Y yo al arrancar me dice que no me reconoce, reseteo el ordenador y luego ya me reconoce. Ahora le he dado por aquí a mi ordenador. Manuel, a lo mejor tienes muy alto o muy baja la sensibilidad para cuando hablas de continuo y entonces no te está reconociendo que estás hablando. Pues no lo sé, porque yo le doy, no sé si ponerlo en automático la sensibilidad. Y por ahí tendrías que probar a lo mejor. Igual yo estoy ¿Lo he puesto en acostumbrado, automático? yo estoy acostumbrado a ¿Ahora hablar funciona? siempre con una tecla, yo nunca hablo en automático. ¿Me escucháis ahora? Sí, ¿Me sí. escucháis? Sí, te escucho, sí. Ah, Sí, pues sí. mira. Bueno, por lo menos eso es arreglado. ¿En qué aeropuerto estamos? Porque yo no veo a nadie. En Terra 6, estamos en Terra 6. Charlie Yankee. Ah, en CAT 5. No, No, hasta no, 5 no. vamos a llegar. Terra Charlie 6. Yankee, X-Ray Tango. Ya, sí, ese es en el que yo estoy, pero no veo a nadie. ¿Estás en Barcín? Claro. Sí, bueno, a ver si se ha desconectado. Espera. Es que se había desconectado. Por eso no veo a nadie. Es que esto. Hombre, estamos los dos Bueno. juntitos. Sí, Muy bueno, Uno don al Manuel. otro. Vamos a separarnos un momentito que me separo. Venga. Un momentito. Es que claro, como por defecto Ya te estamos. pone en el mismo lugar, te pone en el sitio de Yanko, por defecto, a mí Ya también me estamos. salía. Nos hemos separado. Pues yo no te veo, Yanko. Esto es tremendo. Ahora no, yo solamente veo a 3. 1, 2, 3, 4, 5. Bueno, Yo veo a 4 Yo conmigo. veo a 3. No, yo veo a 4 conmigo. a mí no me podéis ver porque No, yo ya tú estoy en el ya, aire, ¿eh? ya. Sí, es complicado. Sí. Me he cogido la hora anterior. No volé con vosotros el sábado y ya Ya. me quedé con la hora anterior. Y yo, Juan, a ti solo te veo las luces. A mí, Sí. fíjate. Creo, Ahora lo ¿eh? vemos. Sí. Ah, no, a ti no. Es Ernesto. Porque tú estás más lejos, sí. Yo estoy al lado tuyo, yo estoy enfrente tuya. Estoy en una esquina. Estoy frente de ti. Y yo estoy a tu derecha. ¿Me ves? Sí. No,
Amén. Bueno, Yo no veo a Manuel, no lo veo. Veo a Miguel, a Ernesto y a Yanko. A Miguel no lo veo. Pues A Manuel. A Manuel. Yo estoy en teoría en la línea de visión tuya detrás de Manuel. Él se ha puesto en medio de Yanko y yo. Ah, pues no lo veo. No lo veo. ¿Y Ernesto dónde está? Porque eso es Ernesto está a tu izquierda, a tu derecha. a mi derecha. Ah, sí. Sí, sí, ya aquí en cabecera ya de la pista de rodadura. bueno, esto es el cachondeo de siempre. Efectivamente. Hay días que nos vemos todos, días que no nos vemos. Para que hay que tener cuidado a la hora de, sobre todo de hacer los touch and go, si vamos muy pegados no nos vamos a ver. Bueno, pero tampoco no hay problema porque no hay incidencia en el caso de que choquemos unos con otros. Esa es la Parece ventaja. ser. Sí, porque aquí cuando nos entramos uno en cabina de otro no crasea. No. Crasea con obstáculos, pero entre nosotros no craseamos. ¿Por cuál salimos? ¿Por la 2.1 o por la 1.5? Y yo creo que por la 1.5, ¿no? Vale. Que es la que está detrás de mí. Y vamos para la intersección nomás ahí. Vale, sí, no hay viento. O sea, es en la intersección, sí. Ahí en la intersección y ahí salimos ya. No hay viento. Estamos ¿a cuántos dedos? Estamos a nada. Pone marca nada, no marca cero. Win none, nada. Voy a salir por la 5. Por la 1.5. Se ve la maca que no tiene esta caída. No. Bien, pues salimos ya entonces. Sí. Terra 6 for traffic, Charlie Julio Romeo Golf, starting from stand general platform to holding point runway 15. Al Andaluz. 807, taxi to holding point 15, number 2. Al Andalus 982, taxi to Hopine runway 1000, number 3. Terrace Traffic, Al Andalus 571, taxi to runway 15, as number 4. Terrace Airport for traffic information, Aeropapaco 928, taxi to holding point runway 15, number 5. Aeropapaco 928. Vamos a buscar el aeródromo que está acá cerca. Charlie Bravo, Whiskey 2. Vale, intentaré yo, eso no lo he visto yo. Está a la izquierda del camino, muy cerquita. Vale. Está a unas 18 millas de acá. Intersection runway 15 lineup clear to take off. Echo Charlie Julio Romeo. El Andaluz 807 behind the departure traffic, line up and way 15 behind. Clear to take off. Teléfono.
Sí, hay por ahí un teléfono. El mío. ¿Quién es? No sé. Me voy a estrellar, ¿no? La llamaré cuando. Al Andaluz 607, take off. Airborne, Charlie Julio Romeo Golf. Al Andaluz 982. Line up and wait. Airborne al Andaluz 607. ¿Has pegado ya, Ernesto? Al Andaluz 982, take off. Airborne, al Andaluz 571. Pues me ha quedado el penúltimo. X-ray Papa Echo, into 8, line up and wait. Yo comuniqué, Janko, ¿no me escuchaste? No, ¿Alguien me escuchó por frecuencia? Yo creo que no. Sí, yo creo que no tampoco. Pero por frecuencia no. Al Andaluz 607, Ahora sí. radio check. Sí, ahora sí. Sí, ahora sí te he oído, sí, correcto, ahora sí. Estuve todo el tiempo por ahí. Janko, ¿tú estás conectado realmente? ¿Tiene 122.8? pues al Andaluz 982, ready check. ¿Ha salido ya? ¿Estás Airborne? Yo creo que sí. Sí, Airborne, al Andaluz 982. Es que yo no sé si te escucho X-ray por... Papa Echo, into 8, take off. Yo no sé si te escucho por Discord o por... A ver, voy a quitar el Discord, pues. Al Andaluz 982, radio check. Sí, se te escucha. Wi-Fi. X-ray Papa Echo, into 8, Airborne. No he visto la pista esta. No la he visto. Más adelante. No, me la he pasado, creo, ¿no? No, tiene que estar más adelante. Estaba como Creo que- 18 millas del aeropuerto. Ah, es que veo aquí un punto, no sabía si. Yo creo que sí que ese era el No, aeropuerto, no te apures. Creo que voy por encima de ahí. Charlie Julio Romeo Golf, final runway 15. One Ha llegado. Ah, no, es verdad, sí, es verdad. ¿Dónde puede? Estimate traffic information al Andaluz 807 final 1A for touch and go number 3. Estimate traffic information al Andaluz 571 on final runway 14 for touch and go. ¿Le has no los dicho veo. que es el 4? 1, 2, 3, el 4 soy yo, ¿no? El cuarto serás tú. Y Timacta de Traffic, al Andaluz 982, on final runway. ¿Qué pista es? 17. 17 for touch and go. Airborne, al Andaluz 571. Airborne, runway 17. Charlie Julio Romeo Golf. Kitty Mat Airport for traffic information, Papa Echo 98 on final runway 18 as No, for touch and go as number 5. yo veo el de delante de mí que va a hacer la toma ahora. Que es el Al-Andalus 807.
Airborne and Andalus 807. Airborne al Andalus 982. Acá a nuestra derecha hay un río que está elevado. Una catarata. Airborne R Papa Echo 928. A veces le falla feo con las altitudes Sí. Esto es un río para la cumbre de la montaña. Bueno, no tenemos más nada ahora, ¿no? Hasta dentro de un rato largo. Sí. Creo que en el punto 4 había algo. La runway 13, Echo Charlie Juliet Romeo Golf. Si me veis a mí, si ya ahora En al 4 y final. el 5 hay dos aeródromos uno al lado Se ve muy mal, ¿eh? No. Así me veis. No No te veo. Si me veis, estoy ahora mismo en final. Estoy ya en la pista. Hay un arbolito en cabecera, como siempre. Maxi, Ya estoy en pista. ¿lo dejo acá? Yo no lo puedo controlar, ¿no? Sin viento, la ventaja es esa. Airborne runway 13, Echo Charlie Juliet Romeo Golf. On final runway 13, Andalus 571. Airborne, Andalus 571. Airborne al Andalus 982. Miravera Traffic, Andalus 571, on final runway 11, for touch and go. De la Vela Denny al Andalus 982. On final runway 11 for pitch and go. Number 2. Esta se ve mejor. Está lloviendo, ¿no? Sí. Sí. Vas a entrar ahí, ¿no, Manuel? Sí, voy a entrar, sí. Vale. ¿Quién viene detrás de ti? Que veo que hay Yo. aquí. Pues venga, entra tú también. On final corta runway 11, Andalus 571. Con final corta. Una mezcla de inglés y castellano hizo. Y que como estoy en la escuela. Ahora la veo bien. Final runway 11. Pitch and go.
Andalus 92. Vela. Airborne, al Andalus 571. Al Andalus 607 on Final 154. Ahí, ahí delante de mí hay uno que ha hecho, no ha hecho esto chango. Airborne al Andalus 92. He tenido toda la pista, casi. Ya. Pero he puesto ruedas al suelo, ¿Sí? Yo, Airborne, Papa Echo 98. Final Runway 11, Echo Charlie Julia Romeo Golf. Tenemos alguno más por allí, ¿no? No, a menos que nos desviemos bastante. Bueno, pues subimos ya. Airborne al Andalus 607. Airborne Runway 11, Echo Charlie Julia Romeo Golf. Vela for traffic information, Papa Echo 98 on Final Runway 11 for touch and go. Vaya pico que hay aquí delante, ¿eh? Hay que rodearlo. Vela, Venice traffic information al Andalus 607 for touch and go Final 11, number 2. Airborne, Papa Echo 98. Airborne al Andalus 607.
Port McNeil Airport for traffic information, Repapa Echo 928 on final runway 11 to land. Port Harvey traffic information al Andalus 807 on final 16 touch and go. Runway 06, Black Ice, hablando de los países de mar. Engines off, speciale Giulio Romero. Edward Andalus 807. El otro día hice una de las rutas que hicimos de Ibao, que hice de Ibao de Perpiñán a Toulouse, que es donde está la sede también de Airbus. Y además se ve, me compré el escenario y además es que se ve el escenario perfectamente del Airbus. Es acojonante. Qué bien hecho está, coño. De Renton también hay un escenario que tiene la fábrica de Boeing y se ven los aviones que se fabrican, que es de pago, ¿no? El que yo voy a poner es el gratuito, obviamente. Sí. Bueno, pues la haremos. Por McNeil Traffic Information, hablando de los 2 horas 607, 18 minutos. Final 11 for landing. Ya estamos. Otra vez hay que tener en cuenta las frecuencias. Es verdad, Fíjate, es verdad. la ZAF. Y ahí sí que va a ver cómo está de Singway, a ver si hay. Esta tarde sí había ahí por Seattle, sí había control. Ahora no hay. Ahora mismo no hay. Pero esta tarde sí había en la zona de Seattle. La zona de Washington. DF. Qué curioso, la pista, la 06 por la que va a entrar Ernesto, está pintada, pone el número de Sí, pista y todo. sí, Está pone, bueno. sí, esta es la 06, sí, esta tiene. Esta es la principal. Sí, esa Porque es la la otra- principal. No, la otra nada, la otra es tremenda, no tiene nada ni Revisaron de. ustedes, no la veo a la otra pista. Yo la única que La veo 1-1, la 1-1, Bueno, la tiene al lado que de la ser costa, perpendicular, al lado que de. se la cruza. Vamos, nada que ver. Nada que ver. Está pintada, tiene los números. Lo que no tiene es papis, no tiene luces, No, eso no, sí. no. Pero bueno, se ve mejor Sí, que se ve más. la otra es de tierra. ¿La 11 es de tierra? Sí, Bueno, vamos, no decía, sé. este es cemento más que de. Sí. Digamos que no sé.
cemento es prácticamente gris, que no se ve. Además no tiene numeración la pista ni tiene nada. Es nada. Pero es más larga. No, es más corta. Es más corta. Parece La más larga, ¿eh? Parece más Ah, larga. ¿sí? Sí, Ah, sí, pues sí, yo es desde más aquí larga. donde estoy. Ah, sí, Sí, pues. sí, es más larga. Yo desde aquí aparentemente parece que la 1.1 En el es Little más. Map incluso Correcto, con sí, pies sí, es verdad. 1000 pies, 1200 pies más Sí, larga. es verdad, sí. Y te la marca como preferente casi Sí. en el Little Map. Sí, la otra es más corta. Runway Vacated Atlanta los 600. La otra no parecería ni ser una pista, ¿eh? ¿A que no? Sí, la otra parecería ser una picada nomás. Abrieron una meta hacha nomás y abrieron el sendero. Sí, pero en planos y aquí en la cartografía también de Google Maps te viene como es una pista, sí. Tiene una pista. Sí. Y es más larga, sí. Y efectivamente la 06 es la más corta, la otra es más larga. No, y la verdad es que a la hora que cuando aterrizas se nota que tiene longitud, que no es corta. La 06 y la 34. Bueno, estamos aquí ya. Ya estamos. Sí, señor. Muy bien. ¿Quieren nada. adelantar media hora el miércoles? Ya que es tan larga la etapa. Por mí no hay inconveniente. Por Como para mí volar a la tampoco. hora que siempre volábamos. A las... ¿El miércoles o el sábado? El sábado. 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 Ya no, yo no voy a poder estar, pero vamos, pues, yo creo que deberíais de adelantarla porque es muy larga, ¿eh? Si vais a hacer touch and go, ¿Tú, Ernesto, puedes Pues- también o no? Ya, para mí mejor inclusive. ¿Ah, sí? Y entonces, ¿Yanko? Haced lo que queráis. No, para ti peor, ¿no? Sí. Bueno, yo saldré a la hora que saldré y ya está. Ya. Y si vais muy adelantados, no haré touch and go. claro que es verdad que tú vas a miso, sí. Bueno, compañeros, No, Estamos ahí por mí cuarto, no- por por mí ejemplo. no hay problema, ¿eh? O no, es un poco lío. Salimos a las 7 igual. Por mí no lo hagáis, ¿eh? O sea, Antonio tampoco sabe nada, ¿no? Porque ya nos ha conectado. Antonio hoy voló porque pensó que seguíamos a las 7. Claro, Ya, por eso. Entonces habría que poner algo en el... Sí, porque En el si disco. no, igual se presenta a las 7:30. Claro. Pues nada, venga, dejamos como está. Dejamos ¿Vale? como están entonces, 7:30. Sí, venga. Bueno, También Muy podría, bien. o sea que no tengo problema, pero bueno. de acuerdo. muy bien. Bueno, Venga. Vale, nada, un abrazo. Hasta luego. Dale, Adiós. abrazo. Hasta luego. Adiós. Dios. Bueno, compañeros, terminamos la etapa 205. Estamos ya muy cerca de la frontera con Estados Unidos. Y en el próximo vuelo, como estábamos comentando con los compañeros, tenemos una etapa larga. Hay muchos aeropuertos donde hacer touch and go, si quisiéramos. Y ya llegaríamos a Estados Unidos, cerca de Seattle, para llegar al aeropuerto de Renton, donde se encuentra la fábrica de Boeing. Así que bueno, nos veremos el próximo sábado. Hasta otra.